Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ awˬ to Saˍ laꞈ Biˇ liꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ vawˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˍ puˇ luˇ suhˉ 1980 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh, yawˇ awˬ to aꞈ ngaˬ hui tawˇ ca yaw daꞈ la, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve aꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ na la ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ lawn peuˬ awˬ viˉ paˍ nawˬ aˬ ma meh le naˍ? Ca nuˆ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ paˍ yawˇ awˬ to chi awˬ hpaˇ yaˇ ca nuˇ meh ve ce le. Nawˬ hk'aˬ hk'e te leh to bon hpehꞈ la g'a ve le naˍ, a ciˉ hto maˍ laˇ hpehꞈ aw laˇ? Hpehꞈ aw. Ngaˬ to bon te ve chi a sheˍ htaˇ lehˬ, pehˇ tuˉ htaˇ k'o, hk'aˆ shehˍ lonˉ te to bon te. Hk'e k'o, paˆ kehˬ ve k'oˆ laˇ k'o, peuˬ kaꞈ peuˬ maˇ. Shu aꞈ, teˇ hinˉ nyiˇ ha kaꞈ taˆ pfuhˍ jaw ve le chaw le. Paˆ kehˬ ve k'oˆ laˇ k'o, paˆ kehˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve aꞈ k'oˆ gaˇ le naˍ, paˍ nawˬ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ. Paˆ kehˬ ve k'oˆ chi a, shu hpu nehˉ g'a, nehˉ aꞈ peꞈ laˇ k'o, pehˇ hawˍ tuˉ piˇ ve aꞈ. Pehˇ hawˍ tuˉ piˇ ve. Pehˇ hawˍ tuˉ piˇ ve le hk'e k'o, yawˇ dawˇ ve hk'e g'a ve naˉ. Oˇ hk'e te ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi nawˬ paˆ kehˬ piˇ a law k'o, neˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga ve yoˬ law laˇ? Yoˬ, yoˬ. To bon chi a maˇ ve a yeˆ gu lehˬ, pehˇ hawˍ tuˉ leh, iˉ kaˆ hk'aw yaꞈ yaꞈ ve hk'e ve aꞈ k'ai leh, pehˇ hawˍ g'a tuˉ piˇ ve k'o ma, iˉ kaˆ hk'aw, aˉ hk'aw maˇ sheˍ, pehˇ hawˍ, iˉ kaˆ hk'aw k'ai leh pehˇ hawˍ tuˉ piˇ ve. Hk'e te nehˉ leh pehˇ hawˍ tuˉ aˉ k'o, oˇ shu loˍ ve hk'e na e g'a ve chaw oˇ ve kaꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui neˇ aꞈ oˉ k'oˍ peu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi awˬ neˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ leh ga piˇ ve oˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Yoˬ, yoˬ. Neˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ hk'e te leh ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve le. Chi ngaˬ shaˍ lonˉ geh liꞈ henˇ a ve oˇ htaˇ Laˇ huˍ liꞈ le. Yawˇ maˍ laˇ ve. Shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi a ma meh naˍ? Shaˍ laꞈ ca leh, shaˍ lonˉ ca leh le. Yawˇ geh liꞈ henˇ, liꞈ henˇ Laˇ huˍ liꞈ shiˍ a laˇ leh, oˇ Laˇ huˍ liꞈ shiˍ a laˇ leh te k'o, liꞈ hpu kaꞈ yawˇ aꞈ shaˍ peuˬ ve liꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ g'aw geuˇ a k'oˆ piˇ leh, hk'e te leh shiˍ la ve ngaˬ. Yawˇ yoˬ, awˬ lawn htaˇ tiˉ k'o, ngaˬ hui bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ yuˬ laˇ leh nawˬ hui a ca hto maˍ la ve chi awˬ viˉ paˍ shaˍ lonˉ ca leh le. Yoˬ, yoˬ. A viˉ paˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te leh bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a ve le. A ciˉ hto maˍ laˇ hpehꞈ aw laˇ? Ngaˬ bon yaˇ hpehꞈ la ve chi a, mehˆ shiˍ pyaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ g'a mawˬ ve k'o ma, ngaˬ bawehˇ hk'aw loꞈ la ve. Mvuhˇ shawˉ naꞈ saˍ naˍ liꞈ hkawehˇ coˇ mvuhˇ nyi tawˆ paˉ awˬ nyi leh mvuhˇ nyi caꞈ hk'aˇ suh laˬ ve k'o ma, ngaˬ paˇ gaˬ la leh a, aˉ poꞈ kaꞈ hpfuhˇ deh a leh le, ka la ehˉ hk'e, pehˇ tcuhˆ kaꞈ sho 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 te leh, oˇ ve aꞈ mawˬ ve, oˇ ve aꞈ mawˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ kaꞈ bon yaˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o ngaˬ k'oˆ ve chi co ngaˬ aˉ hk'aw mui a taˍ leh, nawˬ bon yehˬ hpawˇ nawˬ nyi peuˬ a leh, suhˆ baˆ maˇ tawˍ ve hk'e yoˬ mawˬ ve, chaw hpaw tawˆ e ve mawˬ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ ve awˬ ha neˇ hpaw e ve hk'a suh ngaˬ kaꞈ g'aꞈ nyi k'ai leh, nawˉ hk'aw hk'oˆ gaˬ leh, mawˇ awˬ hawˉ awˬ haˉ pui hk'oˆ huˉ a law. Nawˬ ngaˬ awˬ caˍ laˇ gaˇ k'o, chaw hk'aw baˬ hpawˇ laˬ-oꞈ, ngaˬ nawˬ geh maˇ k'awꞈ la-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ kawˆ jaˇ k'oˆ leh, oˇ teˇ taˍ leh ngaˬ to bon k'oˆ piˇ ve. Shawˉ pawˍ k'oˆ leh, ngaˬ ba la k'ai taˆ ba ve mehˍ k'oˆ piˇ ve. Ba la k'ai taˆ ba leh yaꞈ nyi co hk'a te nyi yawˇ maˇ co, ngaˬ awˬ chehˇ sha. A viˉ paˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, nawˬ hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le naˍ? Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ pehˇ tuˉ leh G'uiˬsha ca chehˇ ve chi, G'uiˬsha maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ htaˇ, G'uiˬsha tehˬ tehˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o, neˇ htaꞈ haꞈ yuˬ a ve yoˬ. Te k'o, neˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ bon yaˇ te yaꞈ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ a ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ, suh k'o kaꞈ awˬ ha lehˬ co mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ teˇ g'aˇ htaˇ maˇ gaˬ mehˍ le. A sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e yoˬ, maˇ gaˬ ve. Maˇ gaˬ ve hk'aw ve a shiˍ le k'oˆ k'o, Awˬ naˆ tuˬ bon awˬ shiˍ ve naˉ ngaˬ. Yawˇ ngaˬ k'oˆ piˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ miˬguiˬ cawˬ leh chehˇ kuiˬ aˉ cawˬ k'oˆ ve a ma te le k'oˆ piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ceˇ htaˇ iˉ kaˆ maˇ tuˬ aˉ leh yoˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Tehꞈ k'o nyi g'a te g'a k'o, cawˇ paˇ ngaˬ paw hkuˇ cuˇ, awˬ ha awˬ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ nyi k'ai hpawˇ k'ai ve, yawˇ kaꞈ k'awꞈ la leh k'aˬ liꞈ hk'e ve mawˬ daꞈ sheˍ k'oˆ ma, mui sheˍ leh, a viˉ a bon lawˬ aꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ cawˬ leh a viˉ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, a ma te a viˉ-oˬ k'oˆ piˇ leh, nawˬ geh iˉ kaˆ maˇ tuˬ aˉ leh yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Chi nyi g'a yoˬ hk'a leh shaˉ hkiˆ te g'a ve ngaˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, neˇ kaꞈ maˇ g'a te yoˬ. Teꞈ chiˉ peuˬ tuˬ hpu chi kaꞈ maˇ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ leh, nawˬ ve co ha teˇ g'aˇ le le kaꞈ co G'uiˬsha geh g'a gaˬ ve yoˬ, yawˇ shiˍ teh laˇ ve. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ Hpaˇ yaˇ Caˬ nuˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ peuˬ. Caˉ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Awˬ bon jaˇ.